Studio Perlice. Svakog ljeta spremamo se na hit putovanje, što danima traje, jer Luna Park nas novi čeka u šarenom svijetu i nudi nam provod lud. Jahanje na divljim vodama, žonglersku paradu, borbu s opasnim piratima, a najbolji je najstrmiji toboggan kojim letimo po cijeli dan, dok ljudi plješću nama radosni smo, jer ko ptice mi letimo niz čudesni toboggan. Svakog ljeta spremamo se na hit putovanje, što danima traje, jer Luna Park nas novi čeka u šarenom svijetu i nudi nam provod lud. Vožnju na roller coasterima, super brze vrtuljke, uklete dvorce s duhovima,